Saksikan dahsyatnya weekend live di RCTI. Aku mau ngomong penting sama kamu. Apa? Nanti malam kamu mimpin aku ya, jangan mimpin yang lain. Pasti aku mimpin kamu kok sayang. Saya hanya memastikan bahwa semua tuduhan tentang penculikan Yasmin, semua tuduhan tentang pembunuhan Papa, itu diberatkan ke Mama, bukan ke saya. Karang